Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ kua̱r da̱ŋ rɛw tin ruac kɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Salva Kiir Mayardit kɛn ram dan la Vice President Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Banɛ ruac kɛ mɛn dan ci kɛn mat piny kɛ ɣöö tëëkɛ duɔl mɛ ca duɔl kä cikɛ mat thi̱n. Bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mɛ ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee lɛr in kɔn ɛn ɣöö kɛ thok nɛn ti nath, dee kɛ mal a liɛŋ kɛ ɛn in kɔn tin ruac kɛ thok Nuɛri. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ deri subscribe, deri notification bell, deri jɛ tuany, kä deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kä deri share bä, deri jɛ gɔr piny kɛ gua̱a̱th dan ɛn ci video cɛ thuɔ̱k. Mɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ca mat piny, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ kuäär ni Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malkä mɛn go̱r kɛn ɣöö bi ben rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn go̱r kɛ kiɛ kueny kua̱ri mɛn go̱r kɛn ɣöö ba lat kɛ jɛn pay wɛrɛ wän bee ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ban ruac mɛ ban jɛ cu liŋ a gɔaa ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cia thɛnydɛ, cia jɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ a 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ ruac kɛn kɛ jɛ mi mɔ Friday. Bi kɔn ruac jɛ ban jɛ cu liŋ a gɔaa. A ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn gua̱a̱th mɔ kiɛ cia liŋ kä thɛnydɛ cia la ni ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛ rɛwdɛ tok kɛ jɛn kɔr jɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ti bee ti. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn rɛwdɛ mɛn ba tok kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛ bee kɛ dee ni Unified Force kiɛ nɛy tin kɔn tin la ga̱a̱ŋ da̱a̱ wec, tëë ca tha̱a̱ŋdiɛn ca kɛ la̱th lɛt kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ ci wä. Ɛn tɛmɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö kiɛ ci kɛn mat ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ nyɔk kɛ mi kuakä train kiɛ ba kɛ naŋ ŋi̱i̱ckä kɛ kɔr jɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw. Kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee security derɛ gɔaa kiɛ ga̱ŋ nath rɛy wec kä South Sudan, ŋot ka̱n kueny gui̱ni ka̱n la rɛy wec kä South Sudan, dee kɛ kɔn ŋiɛc, kä dee kɛ la̱th lɛt kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛn ɣöö dee te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö thilɛ rik ti dee lɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔ. Ci kuäärdan kiɛ ramdan ɛn kɛp kumɛ, transitional government bi ben, ram mɔ, wut in cual kɛ Etut Gatluak, ran security kä kiɛ mɛn ti security tɛ pinydɛ kiɛ mɛn ti dec Unified Force tɛ pinydɛ kiɛ ramdan la kuäär dec ni tin pay ŋiɛc. Cɛ jɛ lat inɛnɛ. Jɛn ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ̱diɛn yac ko bi kɛn nɛmɛ bi kɛn la̱th lɛt. Ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö ba dec rɛwdɛ mɛn ŋot te piny kiɛ pekɛ di̱n jɛn mɛn ka̱n a ŋi̱i̱ckä, wa ba jɛ ŋi̱eec kɛ kɔr jɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw ti. Cɛ lat ɛn ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw ti, cikɛ mat, kä cikɛ rɔ̱diɛn rialikä ɛn ɣöö ba dec ɛmɔ ba jɛ yi̱k ŋi̱eec, kɛ kui̱ kueny gui̱ni, kɛn kui̱ mal kä mɛn da̱a̱n bi ben rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö thilɛ rik ti dee lɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bia nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n, ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuak ɛ jɛ kɛ nath kä ku mɛn la car ku jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛ ruac ca lat ɛn ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat, kä cikɛ nhɔk ɛn ɣöö ba Unified Force rɛwdɛ mëë ka̱n ŋi̱i̱c kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ba jɛ yi̱k ŋi̱eec, kɛ luɔtdɛ, kɛ ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t. Ɛ jɛ lɛr da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram jɛ di̱t go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany, kä go̱r ben ɣöö ji̱n, bi jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn in kɔn tin kuec kɛ channel ɛmɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.